Fyrir að Dalvík, þrýr og tvo, emmi, farinn á teginn, farinn á teginn, emmi, já, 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 við erum að vinna! Hættir að gaf, aðal að ég rúst að hýða lega það, sem þeir að nýtt að hóla gætið fyrir að þeir, sem kannum við glæði Ísraeli, hvað þar þetta? Ístriki, röndin, efa! Við erum komnir áfram Arnar Yngvi Traustason Rúfi Nata Eða jópi, Veróni Hófsí Veróni Hófsí mesamei lo ותראו את הפריצה הזו של רוזנטל עדיין רוזנטל מוציא את הכדור הוא בלטר יאל שאו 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 מאיר תרגע אבל אני רוצה להגיד לך שזה הניצחון הגדול ביותר של כדורגלן ישראלי בפארק דה פראנס שוב רוני רוזנטל עשה לו את זה בכדי שחיטת הציור ניצחנו את צרפת 3-2